What are you saying? Say hi. Watching yourself in that camera. Say hi. Say Capri. Book. Say book. Say book. Say baby. I love you. I love you. Yeah, are you on the camera? Yeah. You're being so silly. There's a baby in my camera. It's you. Actually, she's a big girl because she's one. Baby. Yeah, baby. Say hi, baby. You look concerned. She won't do any tricks until you do. Oh, good waving. Hi, baby. I love you. You just watched a video of yourself saying words, and as we were playing the video, you said all of them. But when I turn on the camera, you don't say them. Hi, Daddy. Yeah. Hi, Daddy. You never said Capri. Yeah, you never did. Which is the cutest one? Hi. Say hi, Capri. Say Capri. Say it. Okay, yes, I see you waving. It's so cute. Say Capri. Say Capri. Please? Could you please say it? Not likely. Found another book. Yeah. Book. Is that your favorite book right now? Whoa. El camioncito azul. ¿Te gusta este libro? Leámoslo. La bocina pitó. Y el motor cariñoso hizo un ruidito muy amistoso. El camioncito azul vino por el camino. ¡Pi, pi, pi! Saludó a la rana de color verdecino. La rana dijo ¡Croak! Y guiñó un ojo cuando el camión azul pasó por el árbol rojo. Borrego dijo ¡Bé! Vaca dijo ¡Muuu! Dijo el cerdo. ¡Pi, pi, pi! Dijo azul. ¡Cocorocó! Dijo la gallina. Y sus polluelos. ¡Piu, pi! ¡Bé, bé! Baló una cabra. Azulito dijo. ¡Pi, pi, pi! Relinchó el caballo. ¡Cuac, cuac! Contestó el pato. ¡Pi, pi, pi! Sonrió el camión. Desde lo alto. ¡Borrón, borrón! Bramó un camión de carga. ¡Apártense de mi lado! ¡Tengo cosas importantes que hacer! ¡No puedo perder el tiempo con cada pato despistado! ¡Borrón! Dobló la curva que el pesado camión, sin controlar el volante, se fue al charco de un tirón. Y al barro se fue a parar aquel camión bien cargado, con las ruedas muy hundidas, estaba todo estancado. ¡Oh, no! ¡Oh, no! Sus ruedas fuertes y enormes de camión que carga todo estaban ahora en el fango, atascadas en el lodo. Gritó el camión, llamando muy asustado. Nadie le prestó atención. O a nadie le había importado. Entonces, oh wow, entonces, brum, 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 Azul, con toda intención, se metió en el barro para ayudar al camión.
Hacía azul y tu empujó con gran empeño empeñado. Tanto azul como el camión estaban empatanados. ¡Oh, no! ¡Socorro! ¡Ayúdenme! ¡Pi, pi, pi! ¡Pi, pi, pi! Gritó el camioncito azul. ¡Sáquenme de aquí! Aquel grito de ayuda lo oyó cada oreja. La vaca vino corriendo con el cerdo y la oveja. Al galope llegó con prisa el caballo color castaño. La cabra saltó la verja dejando atrás al rebaño. Batiendo sus alas llegó la gallina con el pato y los polluelos. Y todos hicieron fuerza, los grandes y pequeñuelos. Wait, I'm not done. Cabeza con cabeza, anca con anca, todos sin discusión, ayudan a Azulito a empujar al camión. Entre todos no pudieron mover las enormes cargas, hasta que apareció nada menos que la rana, patas largas. Todos juntos a empujones, uno, dos, tres, movieron a los camiones. Gracias te doy, Azulito, mi pequeño hermano. Tú me ayudaste a mí y ellos te dieron una mano. Ahora comprendo que mucho depende de la mano amiga de quien se aprende. ¡Pi, pi, pi! ¿Quién quiere venir? Todos se empujan para subir. ¡Oink! ¡Me! ¡Cuac! ¡Cocorocó! ¡Hium! ¡Me! ¡Croc! ¡Pi, pi, pi! ¡Pi, pi, pi! ¡Pi, pi, pi! El fin. ¿Te gustó el libro? Aunque saliste. ¿Te gustó? A ti te gustan los animales y también el camión pesado. Te gusta porque a ti nunca escuchas eso. Bueno. Anything else you'd like to say, madam? No. No? Okay. I love you.